Мин һөйөүгә һәйкәл ҡуйыр инем. Тик ҡуйырға уны нимәнән? Ағастарҙан ырып яһарғамы? Бер ни ҡалмаҫ бер мәл имәндән. Ҡояйыммы икән алтындарҙан? Ҡояйыммы әллә көмөштән? Борондан уҡ халҡым хәйерҙе лә, тик көмөштән генә өләшкән. Һалырғалыр уны бары таштан, мәңге ғорур тора ҡаялар. Иҫтәлек һәм хәтер яңыртҡанда, беҙҙә бары таштан ҡуялар. Нурҙан ҡойорғалыр ул һәйкәлде, илаһилыҡ унан һибелһен. Барлығынан һәр бер кеше ерҙә үҙен һөйөү моңо тип белһен. Һәйкәл нимә инде тиерһегеҙ? Мөхәббәт ул йыры яһандың. Илаһилыҡ хозурынан таңда бәхетемде танып уяндым. Һәр бер кеше үҙе бер осҡон ул, мөхәббәттең тере бер ҡото. Мәңге ғашиҡ булып булмаһа ла, булалыр ул мәңге яратып. Шул яратам һүҙе йәндә булһын, ник әйтергә уны һуңынан. Һәр бер күҙәнәгем, тын алышым тора һинең һөйөү моңонан.